Jamais je n'ai été plus près du bord soyeux des larmes. Je dis Frédéric, des voyelles de joie allument. Le vert tendre du paysage, le ciel s'arme. Déjà velours mince de la lumière, le sel et l'écume. Dans les mains d'un roi mage attardé deviennent éternels. Le paradis perdu recommence au-delà de la septième fontaine. Mon muguet de février de cette saison tôt levée. Contre la nuit, je pense ton nom, ces voyelles mangées de vent. Et le mois de mai, des mots éclatent sur la page blanche. Mon enfant qui m'apprend debout au versant de mon âge. Plus que la fleur, l'été secret du fruit et les moissons en germe sommeilleuses. Deux pâles clairs déplacent à peine le sommeil sur le versant où je m'arrête. Lentement, le paysage qui s'est défait se recompose. Vestige pur, le matin inchangeable sur le désordre taciturne des saxifrages. Des éclaircies au loin parmi les arbres. Et le matin frappé des géométries du gel. Ici, sur ce chemin où toute voix se brise, quel feu dans l'étonnement premier du réveil. Qui savait que ce feu brûlerait jusqu'au dur minéral de vouloir. Nous faisons des signaux, nous crions. Il n'est personne pour nous voir, personne ne nous entend. Ma plus grande fidélité, je la refuse au jour. J'assume la liberté du sable sur la mer. Je veille. Il n'est pas d'autre voie pour me vaincre.
Il est là dans la chambre obscure, la lumière montant de ses doigts. Il ne sait pas ce qu'est dormir, c'est lui qui porte le sommeil. Le gris des ans a lavé son regard, les vagues de rumeurs se brisent à son rivage. Il ne sait pas ce qu'est mourir, ouvert au vent qui vient d'ailleurs, qui sent la terre et les eaux calmes. Demain, dans son visage, habite le vertige. Aveugle est le silence au feu des solitudes et muette la nuit au guetteur des naufrages. L'enfance est loin, impossible à refaire, et Dieu s'est retiré dans les hauteurs du ciel. Jamais plus la forêt des oiseaux ne picorera la chair drue de l'aurore. Jamais plus les rois mages vieillissants ne me porteront leurs nostalgiques offrandes à l'auberge des étoiles. Seuls les violons de l'exil et la voix lointaine de ma mère derrière les collines de l'absence. Pour refaire la lumière aux sources de minuit, il ne me suffit plus de toucher de mes lèvres la blessure du soleil dans la chair étonnée de mon amour. Dans mon cœur sans rumeur, les automnes sommeillent et seul je m'en vais vers les mêmes départs, traînant dans la poussière des jeunes rêves, mais pas sans âge, sans pays, sans saison. Ainsi jusqu'au silence, jusqu'au bout de la nuit, des soleils plein la mémoire. Thank you.
montagne de quelle mémoire. Je vendange votre prescience. J'atteins enfin aux transparences du minéral brève lumière, où je découvre cette main tendue entre l'arbre et la pierre. Et le sable redevient algue, l'âme innombrable du corail palpite prise dans les mailles de l'eau. Le charbon se souvient des forêts, de l'enfance, du feu, tout dans l'éclair d'une seconde.